Ndikakuzuseni inu nonse ya Malawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Lero pa 20 February 2024 komanso kuti ndikakupempheni nonse kuti tiyeni tizipemphererana wina ndi nzake, makamaka ife anthu osauka amene tikukumana ndi ziphinjo zosiyana-siyana muno m'Malawi. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wanu, president wanthu osauka woyamba muno m'Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first. Gulu limene limangoyima pa chilungamo, lizayima pa chilungamo, lizapitirira kunena chilungamo, olopata vuta patatani, tizakuyimirirani ya Malawi mopanda kugwedezeka. Mavuto akupitirirabe kumsanje kwa Sojin, kwa Bulawayo. Pamene sopano tikulankhula pano, Nzimayi wasowazulo akupita kukatola nyika, ndipo akuyang'anidwa m'madzi pakana pano sakuoneka. Funso nkumafunsa nkumanena kuti, kodi inu a UDF mulipo? Nanga inu a DPP mulipo? Inu a Ford mulipo? A Prophet Mbewe muliko? Nanga inu a MCP mulipo? Nanga inu a zipani za ADD mulipo? Nanga a UTM mulipo? Nanga inu a PP mulipo? Akhumbo kachali mulipo? Izi ndikunena dala kapena ndikufusa izi chifukwa chonena kuti andale athu inu ndinu anthu odabwisa. Nanga inu amachalichi mulipo? A CCAP, Roman Catholic, Mboni za Yehova, Service Day, Living Waters, machalichi ngati ya Bushiri mulipo? Ndikunena izi chifukwa chokuti zikundipweteka mu mtima, chifukwa mabungo onse atchulawa, machalichi, zipani, they are there to save mankind. Munakhazikisa mabungu anuwo, machalichi yanuwo, zipani zanuzo ndi cholinga kuti mukamuthandize munthu pa dziko lino la Malawi. Koma mukulolera ndithu anthu azifa ndi njala, anthu azigwidwa ndi ng'ona, anthu azidya zinthu zowawa. Kodi tu akamanena kuti nyika yotu mwina inu simunayirawepo, nyika tu ndi chinthu chowawa kwambiri, ndi chinthu chimene umati ukachidya munthu olo kutoilet sumapita. Ngakhale olo aini yake amichini samalola kuti azigayisako nyika masiku ano, akunena kuti aonongera michini yawo. Mukudikirira ndithu nthawi ya kampeni kuti mukamuthandize munthu wakunsanje. Mukudikirira nthawi ya kampeni kuti mukamuthandize munthu wakumangochi. Anthu afika sopano pogwidwa ndikumamenyedwa chifukwa chokuti azulwa chinangwa, kuti mwinango ikakena kache m'mimba mwawomu. Kulitu anthu okuba amitundu iwiri, okuba mbava zenizeni zimene zimaba zinthu, nde pali ena okuba kuti angopeza chakudya chifukwa chovutika. Ena afika polowa nyumba mwa anzawo ndikukangoba mbale ya ufa, kuti mwina akaphikire anaphala. Ndi chifukwa chake ndikufunsa kuti inu andale mulipo? Mukudikirira ndithu kuti anthu afe ndiye muzipita pa maliro pawo, muzikapanga matama, muzikaperekapo makobiri. Yet the right hour ndi inoyo yokuti muthandize anthu amene akuvutikira kwambiri madera osiyana-siyana. Kukakhala kunsanje kwa Sojeni kundiye Pepani, ku constituency kumene kukukwa area Sikarimu komanso mayi Gladys Ganda. Anthu amene anthu amalera amene akuvutika kopsa.
siti kunena kuti ndikokhako tuya madera osiyana ngati kumangochi tikunena pano anthu ena agwidwa ndikumajesedwa chinangwa chosasenda ataba chinangwacho. Madera ambiri muli ng'amba anthu akuvutika kwambiri, koma inu andale a UDF mwangokhala, a DPP mwangokhala, a 4D mwangokhala, a MCP ndi awo ndiye nyanyi angoona ngati akucheza ni mulungu. Amachali chosiyana komanso inu a UTM, a PP, akhumbo kachali ni machali chosiyana mwangokhala mukudikirira anthu afekaye kapena mukudikirira nthawi ya kampeni. Umphawi tu uli Malawi muno ndi wofuna umphawi wochita create dala andale ndi cholinga kuti muzizuza anthu. Chifukwa Malawi munomo muli makobiri woopsa, makobiri amene mmabaja mukanakhala kuti mukupanga zeni ndikukagula machini. Tili ndi madzi ifeyo Lake Malawi komanso misinje yaikulu Malawi munomo, umodzi mwa iwo ndi Shire. Koma mose munayambira mapologalamu okuba makobiri kumangonena kuti mufuna mupange ujeni green belt, mupange Shire river basin, paka na lero palibe chimene chikuchitika. Mvula imene ikuvutayi ikanakhala kuti tili ndi atsogoleri andale anzeru, bwezi pano tikumanena kuti ku Malawi kunoko tikudalira ulimi othirira. Ndizotheka ndithu pali maiko ena amene mulungu sana adalise ndi madzi, koma kumene kuamadya zinthu zawo from January to December, zinthu zakudimba zozala iwo through irrigation. Koma kunoko basi mangokhala basi mawu basi kumangonena basi opanda any action. Mwaona mene anthu akuzunzikira. Kodi mukamanena kuti mufuna mukhale atsogoleri, muzisogolera, mmafuna muzisogolera mitembo? Chifukwa tu ndizodabwisa inuyo atsogoleri akuno ku Malawi nonse azipani zonse ndinu anthu otembereredwa kwambiri. Mmati mmafuna mukalowe Ndale muzisogolera, mmafuna muzisogolera ndani? Azimanu? Mmafuna muzisogolera ndani? Chifukwa ngati cholinga chanu ndichosogolera anthu, bwezi pano mumapanga mapulogalamu owathandiza anthu. Ena chiyambireni chipani chanu olo kuma demonstrations simunatulukepo, yeti mukufuna kuti mukhale msogoleri. Usogoleri umene mukufuna inu ndi wantundu wanji? Chifukwa mukuyenera msogolera kuyenera kuti akhale pasogolo, azikhala ndi anthu achi, aziona mavuto a anthu achi. Pamene anthu akulira iye azilira, pamene anthu akukondwa iye azikondwa. Ndiye msogoleri ameneyo. Koma asogoleri akuno onse amene makawazi anthu amantha okhaokha. Msogoleri wantundu wanji ukufuna ukhale president koma ukulephera kupita ku mademo. Anthu anu akuvutika koma mukulephera kuwasogolera kupanga mademo. Umenewo ndi usogoleri wantundu wanji? Upresident wa inu mukufuna wantundu chani, mukufuna ukakhale upresident mukamusogolere ndani? Malo mukuti muziye panga zinthu zokuti anthu akhale pa mtendere, anthu akhale pa moyo wabwino, anthu akhale ndi mankhwala muzipatala. Mulibemo mankhwala muzipatala, koma ati ndinu a president. Ndinu anthu antundu wanji inuyo? Kuteko mukudikirira kunsanjeko kuti kufe anthu ndiye muzipita basi ndevu pepeya muzikapita kumene kuja basi nkhope zanu za sataniki kumakaoneka ngati mukumva chisoni momwe mitembo yomwe ipanga sondi inuyo. Ndi zimene mukudikiriratu. Mukudikirira kuti nthawi ya kampeni iyambe ndiye muzipita kumene kuja muzikana pomwe anthu kumene koko afako. Ndikupempheni inu anthu osauka ulendo uno osalola za manyakayi za uchisiru, osalola kuyitanisa misonkhano yayo osapitapo, chifukwa asogoleri azipani zathu aonesa kunena kuti ife amatifuna nthawi ya kampeni. Pamene ife tikuvutika ndi njala, pamene azimayi akumwalira ndi ana kuwabereka ana kumbuyo kumalowa nawo m'madzi, asogoleri osafuna kuti akhale ndi ifeyo. Ali nenga uko maofesi mwawo, manyumba mwawo, ndikumadya masoseji, iwe ndi ine kumavutika. Yeti akufuna voti yathu.
kutoko mufuna mudikirire nthawi ya mavoti ndiye muzipita kumene koko basi muzikapereka mikaka, muzikapereka ndrama zanu za magazizo, muzikapereka zakudya zanu, anthu akutameni kuti inuyo mwabwera basi akuvotereni. Ndipo nthawi zina adi chisime chimaoneka chokuya chikaphwa chifukwa akanakhalapo malemu Sidiki Miya, sibwenzi pano anthu amwinaso akuvutika chonchi. Sidiki Miya ndi amene anali ngati kumene koko kunsanje anali ngati mpulumutsi wawo, koma lero Sidiki Miya Mulungu anamutenga. Mzimu wace uziusa mumtendere Sidiki Miya. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti atsogoleri akuno ku Malawi mmangolowa m'maudindo mukumangoba makobiri basi amalawi ifeyo nthawi zonse kumangodandaula abale akuti aba vuto lili ndi ifeyo amalawi tinanyanya kufasa. Umphawi wathu utipwetekesa chifukwa amene wakunali kuwatengera mahamala kuwakhoma ndithu achoke azipita chifukwa ziko ili alitola kwambiri. Panopa tikunena panopa anali meeting zulo kuchita strategize, jaji wina atazuzula kunena kuti nkhani ya 50+1 imene isingatheke chifukwa inali ngati court order, ndipo inapita ku parliament kumene koko anakavomereza ndi lamulo sizingathekenso kuti mukachose zimene zizi 50+1. Ndi atalangiza choncho jaji uja zulo anali meeting ku State House uko kupanga strategize kunena kuti tipanga bwanji. Panopa ndiye apeza plani ina sopano. Plani ina ndionena kuti akupitisa motion ku parliament yonena kuti ati amene anakhalapo president, anakhalapo vice president, anasevapo asazabwerereso koma angotenga maro au ambassador azithandiza, azipita azikakhala kunja kapena m'Malawi momuno azithandiza ziko lawo, asazayimeso Ndale. Kutero koma plani amene akonza MCP ndi amenewo pamene aona iwo kunena kuti china chilichonse chimene akuyesera chikulephereka, china chilichonse chikulephereka. Ndiye jaji wanzeru anawauza kunena kuti iyi mukuputa iyi ili ngati sopano yomwe ija age limit. Ndi aona kuti timuchite babe munthu fache zonsezi akupangiratu kuti athaneni munthu wina wache. Munthu wache sokhala Professor Arthur Peter Mutharika. Zonse akupangazi ndiye agwirizana kunena kuti sitting yomwe ino kukhale motion yo ikanene kunena kuti onse amene anachitapo save mbuyomu asazabwerezenso. Kutero kwa kufuna athane ndi ma vice president wonse kuchokera Akasimu Chilumpha, Akhumbo Kachali, president ngati Joyce Banda, president kaya ngati amene alili vice president Chilimayo, komanso makamaka manthu wonse Arthur Peter Mutharika. Kodi kuli zinthu zimene zikuchitika zoopsa ndipo kuwaona kunena kuti akupanga izi ndi awa MCP awa akavala matrauza ngati amathumba amichiniwa, analibe kena kalikonse, lero akugonera ndalama, kusamira ndalama, akupanga zimene ndi awa. Soka ilo tili ndi ma MP ena ozungulira mitu amene amangofuna basi kumalankhula ma statement ohonga anthu. MP ndithu kukayima kumalankhula zinthu zambwerera mpaliament ndi cholinga kuti akalankhula ampase udindo. Kodi ambiri watu ma MP wa akupulumukiratu kuti kuli section 65 ikanakhala kuti section 65 kulibe onse amene atathawa. Kodi inu ngati amathawa maliro, kuthawa maliro, anthu anathawa maliro wa bingu akutentha kuthawa, ndiye kuli bwanji pano pamene asaliyo kuboma. Ndi ajamu aona atu akuyima mpaliament kumalankhula kunena kuti amatituma kuti tizikasusa zina zili zonse. Amakutuma ni ndani? Talankhula ni ma statement mungomuziwa kuti ameneyo ndiye kuti umphawi wamupana kuchitipa kwacheko umphawi wakupana. Tiyeni inu ma MP muzilankhula zinthu zeni pakali panopa kunali kulankhula mwazizizi kapena emergency kunena kuti apapa tendi pange ndalama za emergency kunsanje anthu alandire ndalama, kunsanje anthu alandire chakudya. Komanso kukambira na beyond that chifukwa nkhani imene iyi ya njala
tikapusa ifeyo ngati ziko tizaphesa ziko lonse. Tinayenera kupenga plani yabwino. Kodi plani ya njala tithane nayo titani? Ndi through irrigation itu. Chifukwa kunja ukuku chilengedwe chinaonongeka, mvula si kubwera, madera ambiri mvula si kubwera, koma iniyo ziko lodala ngati lili ndi nyanja, lili ndi misinje yaikuluikulu, madzi angopita ulendo ku Indian Ocean. Zoona tingoasiya madzi athu kumapita. Nthawi ina yake president uyu Bakiri Muluzi, president Bingwa Muthalika anayesa kugulapo zipangizo za ulimi, anayesa kugula matrakita kuti anthu mwina azipanga ulimi wamphamvu. Anthu ana aboma ino mwenu andale munapita ndikukaziba zinthu zija ndikukagawana. So kairo nyumba ya parliament imene imayang'anira komiti ya parliament imene imayang'anira za discipline ati ndikunena kuti anthu amene wapepese. Mwalomo kuti anthu amene wakamangidwe, ndikunena kuti anthu amene wakapepese. Ulamuliro wa mtundu wanji umene wowo. Ndi ziko la mtundu wanji, asogoleri a mtundu wanji omaganiza ngati abakha. Ndinu anthu asogoleri a mtundu wanji. Basi mukungosiya zinthu kumangoonongeka m'Malawi muno, koma ntchito yanu ndikuba basi. Ntchito yanu ndikupanga malamulo kuti muzithana ndi anthu. Lero li anthu akuvutika kwambiri, kuvutika kumene kuku ine ndikuona ngati ndi umphawi okuti mwauchita create dala. Mukuchita create umphawi dala ndicho linga kuti anthu azibwera m'manyumba mwanu azipempha. Amalawi tusona bado anthu opemphayi. Amalawi tu ndi anthu ozilimbikira. Mukapita kunsanje mukapeza ku anthu ozilimbikira. Mukapita ku Kasungu, mukapita ku Chitipa, mukapita ku Nchinji, mukapita ku Nkhotakota, mukapita ku Nkhatabe, mukapita ku Mulanje, kuli anthu ozilimbikira. Amalawi sana bado opempha. Mwapangisa kuti anthu Amalawi azipempha ndi inuyo andale. Ndi apa china chilichonse Mungu apasa, kumango apasa ati azikutenga ni inuyo ngati anthu abwino. Sikirini imene muapasi kuteko zulo kunazaza anthu ku MCP office kumene kunabwera makansala onse alilongwe Central Region alese watenga sikirini yache. Mukatha zimenezo mukubweresa ma district governor, kenako ma regional governor, ma women directors achinyamata alese alandire masikirini yache. Mukati choncho mukupita ku chigawo cha kumpoto, mukati choncho mukupita chigawo cha Eastern Region, mukati choncho mukupita kumwera kuti anthu akakutameni ndalama zokuba, ndalama za Amalawi. Koma siku lina muzasanza nazo. Ndiye mumvetu ndikuti mumve kwa Bulawayo uko zimayi wasowa zulo akupita kukatola nyika, mulibe chisoni. Kodi inu a UDF simungapite ni mtsogoleri wanu kukapereka chithandizo, koma mukudikirira nthawi ya kampeni. Inu aujeni a DPP simungatengane ndi president wanu ulendo kukapereka chithandizo, koma mukudikirira kampeni. Inu a UTM mukudikirira kampeni. Inu a Ford mukudikirira kampeni. Akakhala awa amatama wandendi awa amatama. Koma inuyo ziko linolo siku lina muzandiziwa bwino. Bon Kalindo.